Laćira kamne thaj respektune šunane, thaj dikhavne. Amen adive ka dikara e emisija e tema energijaki thaj financijarengi kriza ko amaro komuniteti. A paše mande adive ka ovel o rajo Arton Veseli, direktori organizacijako Romano Ekipe. Džanipea kaj si jekh energetikuni kriza ani Lumija, thaj džanipea kaj akana ano jeven vastingola maj buderi e struja, vaš o tatipe, thaj diferencija, kaj ano amaro than na provozdingola e struja, e Kosova adžukargola te ola nanipe elektrikuno energijako. Vaš te informingon, kote thaj kana ka ovel nanipe energijako, si to o KEDS thaj o KESCO, si len ani dispozita duj platforme kola informina e konsumatore. Sasavipea ano vakti kana nani tumen struja, cidini o kablja, tatipaske sistemi thaj elektrikune šajpea, kaj ano inaripe e elektrikune te ovel maj zorali struja koja šaj tharela tumare kherune šeja, adžukaripea šaj ovla 10 dži po 15 minutja. Lačho dive, rajo Arton. Rajo Arton, amen startina odma kotar o pučipe, hari but ka vakere vaš šaj maj angleder te prezantine tumaro džiakanutno phikojpe vaš o Roma, kola si len phari kondicije. Kana phenava te prezantine, te prezantine tumare organizacije, te prezantine tumare aktivitetija, sa so kerden dži adive. Skana so dikhena tumen amare aktiviteti i to non stop, ano interneti, ano Facebook. Da. Amen kera buti so možina. Kobor kaj pomoškala amen dijaspora. Amen dova rezultati da kate. Sa so kedingola avril, so bičhalgola avril, amen da kate ke pomoškara amare Romen. Manla pe te pomoškara amare Roma, ske čorole si amen. Kate but si amen čorole, anka avela o jeven da. E struja palili, kašta palili, amare Roma kriza bari kate. 200 o para šoro lena, e loko, 200 o oro, e loko lena. Ne te možine ni e struja te pukine, ni kašta te kinen peske. Molinava sine kalen, ini dijaspora kaj i ton. Te one tra pobut phiko amare Romenge, skana jave beša, kedinga me tra kašta, kedinga me tra varo. So pobut so kaj možinena, ne muken po vast te pomoškara amare Romen, se ani Kosova i to e kriza vaš e Romen. Rajo Arton, kana vakerava vaš e kriza, me sim jekh manuš kova džidinava ano Prizreno thaj konkretno ani Terzi Mahala. Šaj te muthave hari but tumare aktivitetija organizacijake kote sim dikhlo me sar dena rakštie, sar dena šeja buderi kola si to phando Ramazanoa, phando Bajramoa, kaj dena mas, kaj dena sa odola šeje, šaj te muthave hari but vaš odola šeje. Amen hanka je berš dagetingjan bitivija e fošninge so sine ane Terzi Mahala, Jetare, Turmiša Stano, dagetingjan idija lenge, jevendesko, i to ano Facebook, možina slobodno te dikhen. Sijam dagetime hardži sajnenge, buti sajnenge. Na sijam ulavde Jetare, Durmiša Stano, upruni deja mahala tu suzeski, na sijam ulavde nikana. Seske sijam e kefi saren jekhe thane ka ola. Odova i to amaro cili, em amen dole cilija kera buti. Amen sijam pomoškarde i sajnenge khera da kaj sijam kerdini mala bičim. Skana rahmetlija o Kiki, oleske kergjam duj sobe odniko. Kava beš, isto kingjam trin are than. Adžaripeske, em Elvisi. Odova džanena bičim saren. Kedile 35.000, 36.000 oro, kobor kaj kergja dova than, kingjam lenge than da. E hanka, manla pe tra kala kaj tra podžande, pomjale kaj i ton po pozicije, te pomoškare kalenge te keren daj kher, daj koliba, te pomoškare. Rajo Arton, kana vakerea kala aktivitetija sa kaj postingola, kote šaj te dikhen amare dikhamne kaj tumen kerena kala bukja? I tumen amaro Facebook, moro Facebook. Šaj te muthave tumaro. I tumen Fikrimesko Facebook, i tumen Livanesko Facebook, i tumen Latosko Facebook, i tumen Ferdijasko Facebook. Slobodno možina te khuven te dikhen sa so sijam kerda amen. Me ništa na karavava. Sa so kera amen čhiva ano interneti, khuven dikhen, interesingoveni. Hem bitno i to kote kaj nakhela, dova i dijaspora kaj dela, mangava te džana kote nakhela lesko dinari. Oven saste, rajo Arton, amen girčina po dujto pučipe, so dikhljarena ko akala 12-ne maseka vaš amare Roma, kola si čorole. Dikhljarena amen da čhigode te keren, te kinen kašta, varo, sar si tumen o ekonomikuno statusi ani organizacija momentalno? Amen momentalno ka putara i kožina. Da. I kožina ka putara te pomuškara amare Romen, kola kaj mangla pe lenge habe, slobodno možina te amen te, amen si amen sako dive da ano parno kher, ani Terzimala, o Hadži Muarem Supi, o bešela demek pondženda dži po efta do teke sako dive. Štar pondž masek, možina te man, daj ze, daj makarona, daj čika so mangla pe saneske, amen jam da te možina te pomuškara. Dikhljarena amen te kinen daj šporeti, ja se kašta vaš o romane familije. Te sine kaj na akava berš, me džanava, anglo nesave berša, nesave berša, kaj tumen sine dende ini kašta vi šporetija. Šaj te thave hari but vaš ini odola. Amen etra finansiski sijam slabo. Momentalno akana. Momentalno. Si amen te pomuškara i kaphena ano Rauco. Olake sijam tingara 2-3 metre, hem biči mi duj džene ini mala kare. Numaj me džanava kaj sien dende po anglede, po anglede dengam, kova manušenge dende kašta, ani mahala, avri mahalata. Demek, po anglede dengam Bitvija Hazeri, Bitvija mahalake. Tusuze dengam, isto. Sa Roma, Andrumiš Aslano. Hi o sireta ano Facebook, slobodno možina te khuven te dikhen, koj lela, koj na lela. Sar phengjen, inaraha pe po pale tumen dikhena te putaren ini kužina humanitarni. Sar ka keren buti, sar ka nakhel o procesi phando e kužina. Kova sahatja ka ovel putardi stalno, ka ovel putardi maškaro kurko, hari but te vakaren vaš phando e kužina. Amen paraskina ki rat, em paraskini, paraskina ki rat te ovel samo sabaloko te den but, a paraskini sabaloko hem ručko. Duj fora ano kurko. Duj fora ano kurko, inšallah, Devleski izini. Akava i amen o umo, em inšallah uspina akava. Te sine kaj isi tumen pobut finance, kota i dijaspora, kota ververutne manuša, kota ververutne organizacije. Gndinena mi kaj tumen te putaren e kužina sako dive. Te sine kaj pomoškala amen dijaspora pobut, amen možina sako dive da te kera. Te sine kaj pomoškana amen, akava vakti, anka sa sine kaj sa dikhava kriza. I sine nane le kašta, nane le struja te pokinen. Pomoškara sine kaštenca da. Aba kaj phena sane koba o jorgano luga, buka te pre lugare, ne? Me nikislum aka isto si maj pobija, manglum Devleska tereske ked dijum 445 oro ano jekh banketi, ma te zakučava kerga bijel, nikislum ano banketi, na ladžava mere Romenge, te sine kaj mangla pe, kaj phena sane, mo šero da dava, samo amare sane, amare Romenge. Ajde be, ke te ušta, te putara amare akja, te ova sarenge jekhe thane. Dosta više sine, na me manga te ova, na ka ovela. E khoro avela, pelarela kale, e khoro, a me pomoškajam i sajnen, angam olen dote kaj to na dive, aba sa bistarde. Amen financiringam olen, amen kergam olen, dova ba, sako ilo poro muj. Numa, e Arton, me džanava kaj tumen kerena buti štar personja ani organizacija. Koba personja sen te mutharen ani organizacija? Ma, ani organizacija i ton, momentalno i ton o trin džene. Trin džene. Sine amen o Fikrimito, o Ferdija, em o Šinelo, Šinelo momentalno nane to. Momentalno nane to. Ja. A o Džuma Marimi kerela demek pesta, pere dosta. Sa phena pe dobrovoljac, demek. Da, voluntarno. Voluntarno. Me da kera voluntarno, o Ljubani kerela voluntarno dijaspora, o Marimi ini Švajcarska ka baštenga, ola da te kera tra buti, i amen umo de kada ki čhaj ani Švedska, ani Danska, te ova so pobut te pomoškara te da rezultati amare Romenge. Tumen sar voluntarno kerena buti? Amen sar voluntarno, demek me na kerava ni naveski, ni pozicijake, samo kerava amare Romenge buti, seske amen džana sa sine kate, amen kokore sine čorole, odova na mala pe te bistara amen, ke si amen dijaspora avrijal, ta na bistara amaro čorolipe. So sine. E dova sarine putaren pe akja, E foreni jekh ora, duj ora, kobor ka mula lengo dul te pomuškara amare Romen. Te možina te kina lenge kašta, te kina. Sa save tolija. Isi amen te geričina, ka dešilo parše oro, bi ole parše oro hapja, tava kova ne geričinela. Bi ole, dijaspora, te muke tara po vas, po pale me zahvalinava sa akane čhave kola kaj mukina, pere antarsi amende. On, ko interesila možina slobodno te pučen, ko te nakhla lengo logo, so ola lenge love, slobodno te pučen Fikrime, mande, Ferdija. Sako si ani organizacija. Sa ani organizacija. Ajka visarvakergja ani emisija O Rajo Arton Veseli, pe data 2 decembro 2022, ani romani maj purani mahala Terzi Mahala jase e oficijalno anaveja Nusret Sarsoy putardili jekhto romani kužina. Organizacija Romengo Jekhipe talo baro dijasporake Romengo phikoipe, ano maj bereketesko dive sar si Paraskini jase džumaja, ulavga detarinesko habe, ano putaripe e romana kužinako thaj napalo Arton Veseli ulavga ručko para dake thaj dadeske duoske. E romani kužina si ano arakhipesko centro ani Terzi Mahala, thaj ka ovel ani dispozicija e čorole manušenge, kote maj angleder kategorizingola o džene kola si korkore, napal o aver, thaj ka ulavel habe jekh dži duj fora ano kurko. Pe agor o džene kola kerna humanitaruni buti sar Arton Veseli, Fikri Menekše thaj o aver, adžukarna tumaro participe thaj phikoipe, ano maškar koleste ka phikoingon o Roma, kola si ano pharo ekonomikune thaj sastipeske kondicie.